ربي خيسن صدادا جاء قبروتن إسلاما جرو غاري جراچوداف ربي صداچون نما برباچيسا ربي خيسن صدادا جاء خناف بلين إسلاما ربي صداچو جچون دابتودا حق إيمانا دلقا غاري سلا إيماني اتنما يا مسنين دابتوتو ربي صداچو جاما دلقا غاري تفردي في سناتيس تاني ربي سبحانه وتعالى اتنما ججسنين دابچوتو ربي صداچو جاما يوغا سمالتو دفبودران يؤتي نما دلقا غاري قبته ديمو تاتي نما أمري شوفا خيستو ربي في إيقاتو يوتاتي بودران مالتو دفا جرو غاري تجامتو سنيتو دفا جا ربي سبحانه وتعالى خناف أبولي سغيّا يا قبرتش مسلمة يا قبرتي مسلمة جرو غاري تنا جرو غارين جرو ربين غاري جئني مالي تنافياتي غاري جنة تهنيا في اللومتي جرو غاري تنا ربي تو جرو غارين تأكناتي جئ إفسنو خنّج ربّلي ينكيّا أكسلافين أركنّي نافياتي فلو سنيمتي جرو غارين جرو ربين جرو بريد جئ في لساني سني تنمى خطاب الرائتين برجيان خناف ربي سبحانه وتعالى خطاب ساغيستي أكنجا من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بإحسن ما كانوا يعملون ربي سبحانه وتعالى أكنجا خطاب سا قرآن ربي سبحانه وتعالى دستورا خالد قرأ ما زلالم خنقوده خنا الدنيا تنافلي قبوسه جرو بريدو جرو غاري أكا من نمني ديمي أكا أركتو خاد باسي جرو خنا خيسة ربي سبحانه وتعالى أكا نجيب سنو خنه نمني دلقا غاري دلقو جا إيرهاته دلاهاته دلقا غاري قلبي نماتوني بيتي واللبون نما جبتو جرا تنجالتو جرا تشهواتا حرام تنتين دلقا فارفمتو قلبي نماتو تنبيتو سن ربي اللين بيخي نمني دلقا غاري دلقي جا إيرهاتو دلاهاتو ربي دقوم سالتين دلقا غاري نمني دلقي جا دلقا غاري دلقا جتيو تيسي الذي بيده تساريف الأمور واشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل آمر وأجل مأمور اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى وذلك بالقيام بحقوق الإيمان والأعمال الصالحات فردها ونفلها وبليا إسلاما جرون غارين جرو أكامي وانجورة يفته ورسي خينياس إن شاء الله ربي فده جرون غاري جامتتنا أكامي بيني جرو غاري سنجران نوانجو ربي خيسن صدادا جاء قبروتن إسلاما جرو غاري جراچوداف ربي صداچون نما برباچيسا ربي خيسن صدادا جاء خناف بلين إسلاما ربي صداچو جچون دابتودا حق إيمانا دلقا غاري سلا إيماني اتنما يا مسنين دابتوتو ربي صداچو جاما دلقا غاري تفردي في سناتيس تاني ربي سبحانه وتعالى اتنما ججسنين دابچوتو ربي صداچو جاما يوغا سمالتو دفبودران يؤتي نما دلقا غاري قبته ديمو تاتي نما أمري شوفا خيستو ربي في إيقاتو يوتاتي بودران مالتو دفا جرو غاري تجامتو سنيتو دفا جا ربي سبحانه وتعالى خناف أبولي سغيّا يا قبرتش مسلمة يا قبرتي مسلمة جرو غاري تنا جرو غارين جرو ربين غاري جئني مالي تنافياتي غاري جنة تهنيا في اللومتي جرو غاري تنا ربي تو جرو غارين تأكناتي جئ إفسنو خنّج ربّلي ينكيّا أكسلافين أركنّي نافياتي فلو سنيمتي
jiruun gaariin jiruu rabbiin jiruu bareeddu je'ee file sani tan amma kitaaba irraa ittiin barachuu yaanu. Kanaaf rabbi subhaanahu wa ta'ala kitaaba isaa keessatti akkana jaa man camila saalixan min dhakarin oo unthaa وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ربي سبحانه وتعالى أكن جاء خطابسا قرآن ربي سبحانه وتعالى دستورا خالد قرأ ما زلالم خنقده خن الدنيا تنافلي قبوسه جرو بريدو جرو غاري أكا من نمني ديمي أكا أركتو خأدباسي جرو خن خيسة ربي سبحانه وتعالى akkana jee ibsanuu kanne namni dalagaa gaarii dalagu jaa dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u dalagaa gaarii qalbiin namaatu ni beeyti waan lubbuun namaa jibbituu jira tan jaalattuu jira ta shahawaata haraamtan ta'in dalagaa faarfamtuu qalbiin namaatu tan beeytu san rabbiilleen beekee namni dalagaa gaarii dalage jaa dhiira haa ta'u dhalaa haa ta'u rabbi dhugoomsa haalateen dalagaa gaarii namni dalage je kan rabbittiin amanin dalagaa gaariin dalaga jettee yoo teeyse jiruu bareedduu jaamuun deemtuu beek haala rabbi amanee jiruun rabbi isaa dhugoomsee haala jiruun jechaan ka rabbi dhugoomsu gochaanis ka rabbi dhugoomsu yaada isaatiinis ka rabbi dhugoomsu tahee namni dalagaa gaarii dalage falanuhyiyannahu hayaatan tayyibaa jiruu bareedduu isa jiraachifna ja rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu gaarii isa jiraachifnaa je rabbiin wa'ada seeneefi jira jechuu nama kana nama akkam ta'e nama dalagaa gaarii dalage dhiira haa ta'u dhala haa ta'u addan baafne namni dalagaa gaarii dalage badiirraa ka'if qusate hooma gaarii bichaa hojjete haala rabbii isaa dhugoomsee jiruun rabbitti amanee haala jiruun gochaa fi jechaanis rabbi isaa dhugoomsee haala jiruun namni dalagaa gaarii dalage falanuhyiyannahu hayaatan tayyibaa jiruu bareedduu isa jiraachifna ja rabbi subhaanahu wa ta'ala bakki tun si jalaan kutin qalbeeffadhu jiruu gaarii namni barbaadu namni jiruu bareedduun jiraadhaa fedhu bakka tana akka gaarii qalbii isaa qabachuu qaba obboleessa kiyya obboleettiiti duniyaa qofatti lakkii duniyaa qofaa miti walanajziyannahum ajrahum بأحسن ما كانوا يعملون أكن جا رب سبحانه وتعالى آخرتي أماس دچا هدو غونيتي غاريسان خانو أسرتي قاناني أجايبا خيسي جراچفنه قانانين أسرا سنتا آخرا دوراني رفتو أچتی دچا هدو غونيتي ماس غاري دچا هدو غوني إسا غلطة غلچناج إر غاري وان إسان كدل غنتاني تيني إساني غلطة غلچناج akko gaaruma isaan dalagansanii miti irra gaarii irra dachaammaas haala ta'een galata akhirattis isaanii galchinaa je namni yoggaa rabbii isaa sodaatee dalagaa gaarii dalage hamtuurraa yoggaa if dhoorke rabbii isaatti yogguu amane waliigalli namaa yoggaa akkasaniin harki guddaan baay'ate rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu tana anaa jijjiira jiruu bareedduun godha آخرت اللي ماسك أنني سنين أداتين قد آجي وعد سيني رب لينك يا رب سبحانه وتعالى خناف جرو بريد دوسن أستيز أركن آخرت دچاي دودان أكا أركن نتاسف مودف أكا خنان نرابر باچي صبي لين إسلاما رب سبحانه وتعالى فوعد من جمع بين الإيمان والعمل الصالح بالحياة الطيبة في هذه الدار obboleeysa kiyya obboleeytii muslimaa rabbi subhaanahu wa ta'ala baallama sii seenee jira akka walis sii qabu nama iimaanaa fi dalagaa gaarii duniyaa tanarra walitti qabate akka gaarii duniyaatii fi ta'akhiraa isaaf walitti qabu rabbii wa'ada seeneefii jira baallama seenee jira baallama isaa yoo ati guutte rabbiinis baallama keessiif guuta bakka tana qalbeeffadhu رب سبحانه وتعالى بالما سينجرا نما والا مولك قبت مالي لمنسن ربي تأمنوا في دلقا غاري دلقو جرو دنيا تنخيست نما ولك قبته ربي سبحانه وتعالى جرو غاري دنيا تيس سجراتشيسه آخرت تيس غلطة غرغودا ثواب غرغودا
زلالم هنچنه خنا زلالم تولد أبتو تن كيستين دلومنه تن قاننين سني سران هندومنه سن كيس أكاتي تيسو بالما رب سبحانه وتعالى سيسين جرججو أما الإيمان فهو الإقرار والاعتراف بأصوله المبنى على العلم واليقين والإذعان المقتدى للعمل الصالح وهو القيام بحقوق الله أو حقوق الوالدين والأقارب وبليس غي وبليتيتي رب سبحانه وتعالى إيمان أوقا جنة مالي دلقا غاري أوقو جنة هو مالي خنا رب سبحانه وتعالى أدان نوباسينو إبسيجرا ربي تأمنوا جتشون فهو الإقرار آتي أفانينيس جتة هجيرانيس مركني سورة وان بؤري إيمانا الرجار ميجرو خنا أفانينيس دبتة gochaanis jachaanis mirkaneessuukeetu iimaana jaama jechuu isiin sun ammaas beekumsa irratti jirtu beeytee tan jettuu fi beeytee tan dalaydu jechuu akkanumatti nama jalatti akkanuma kan deemtu miti waan jettu san hiikaasii kan hin beeyne waan dalaydu san hiikaasiidhaa kan hin beeyne akkanumatti nama jala deemtu miti bakka tana beekuun nu barbaachisa obboleen islaamaa hoggaa salaannu waan jennu beekuun nu barbaachisa yoggaa araarama rabbi kadhannu waan jennu san hiikaa isiillee beekuun nu barbaachisa iimaan hoggaa jennu waan san ati arraba keetiinis dubbattee hujiidhaanis mirkaneessitee waan isiin sun taatellee beekuu yaqiina irra dhaabbachuu jechuudha shakkiin maletti namni tokko dhufee wanni akkanaatu maali jee kasi shakkisiisuu hin dandeenye ati wanni jettus ta yaqiina hiikaa isii tan beeytu wanni dalaydus ta yaqiina tan hiikaa isiillee beeytu sii tahuu qaba jechuu beekumsa irra sii dhaabbachuu qaba walizcaani ilmuqtadaa lilcamali الصaalih ati wanni jettuu fi wanni dalaydu sunis ta beekumsa keetiin taate dalagaa gaarii tahuu kanati beekumsa keetiin mirkaneessite namni gaarii je'ee tan ati hin beeyne akkanumatti tan jala deemtuu miti jechuudha obboleessa kiyya obboleettiiti sirrii nu barbaachisa ibaadaan rabbii tun yaqiinaan taati malee shakkiin hin taatu tan jettus ta yaqiinaa tan dalaydus ta yaqiinaa tan hiikaa isii beeytee jirtu san tahuu qaba iimaanni kee akkasii tahuu qaba waan beeytee jirtu san irratti kasii dhaabbate tahuu qaba wahuwal qiyaamu bihuquuqillaahi gaafa akkas san sii ta'ee haqa rabbiitiin nama ziggodhee dhaabbatee taataati jechuudha. Nama waan beeku san irratti haqa rabbii ziggodhee dhaabbateen san taata. Oo huquuqil waalideyn takka haqa haadha abbaa keetii ziggodhee nama dhaabbatee ni taata. Iimaana jechuun kan haqa rahima keetii nama ziggodhee dhaabbatee ni taata. إيمان جتشون خنا جتشو بليس غيو بليتيتيا والأصحاب وذوي الحقوق والجيران أكس مماس شريخة سايبانك قوة جنجرت حق إيساتي نمد أبتي تاتا حق أولاتينيس إفات نمد أبتيني تاتا خنا بجتشا إيمان جتشون إسا خنا جتشو أتي ربين هجيتي تندليدو في جتشا خيخان جتوس جتشا غاري جئيسي رب سبحانه وتعالى سيقل ميسو إفبرت أكسو مماس هذا أباخي حق إيساني تنقاد أبتوس غاري دا حق هذا أباخي تين أبت جي ربين سيقل ميسو حق رحمة خيتي تين أبت جي ربين سيقل ميسو تهو حق صاحبة شريكة جنجر توتيس حق ساقوتي جرت جي ربي سيقل ميسي خانا تبارن أكنان تيجي راجتة تيتي في التوميت أكسمماس حق الله خيتي ربين حق الله تين أبد تيجي خسيجل ميسو إفبرت سيجل ميسو سنتهو سبار باجسا فكل واجب أو مستحب فهو داخل في العمل الصالح وبليس غي وبليتيتيا واني أتدليد تفرديتيس تسناتيس دلقاقاري ربين جي خان خيس سينتي ججو أتيسيتنا ربي الرا ثواب بربادو جچنا ما دلغو تاودا دلغا غاري دليدو تنا اكنمني سي سنير سفار صوفي متي اكنمني سي سنير غلطه سي گلچه سي بيخو في متي
akka rabbiin kee sii beekuuf gaafa ati dalayde akka rabbiin galata sii galchuuf gaafa ati dalayde dalagaan tun dalagaa gaarii rabbi subhaanahu wa ta'ala irratti jiruu gaarii nama jiraachisu akhiratti illee galata gurguddaa nama badhaasu san sii taati jechuu. ويدخل في ذلك ترك الفسوق وجميع القبائح دلقا غاري جنو تنا خيس وبليس غي وبليتيتيا خرا ربي رابه ابوتو خيس جرجچو اتنما دلقا غاري دلقو غافتاته خرا ربي رجرتا خرا ربي رانا مبهمت شوفوان فوكتو نملكيسه تاته جرتا نما وان فوكتو خيستي ارغميمت فمن قام بذلك namni duba dubbii kanaa dalagee jiru kaifi beeku dalagaa kanaa irratti argameetiin jira jechuu namni yaqiinaan beeku falyubashir bilhayaati at-tayyiba rabbi subhaanahu wa ta'ala jiruu bareedduudhaan isaa wa'ada seeneefii jira jiruu bareedduu akka inni jiraatu wa'ada isaaf seenee jira jechuu obboleessa kiyya obboleettiiti fahuwa almuflihu naaji nama santu nama milkaawa nama najaabe akhirattis ibidda duraa nama nageebe نما سنيتوتا لا تحسبن الحياة الطيبة مجرد التمتع بالشهوات وبليس إسلاما يا قبرتي مسلمة أتجرو غاري نما فدي لبوسا غوتتك أنانيه سنتي يادين جيرون غارين دنيا في آخرت اتبادا سرب الراركتني دنيا تيس جيرو غاري جامتي جرتو وانا ما فدي لبوسا غوتتك أكا غاريك أنانيه جيرومتي أتي سنين سين سنيمتي jiruun gaariin rabbiin jiruu gaarii dhajeen nama fedhii lubbuusaa guuttatee akka fedhu nyaatee akka fedhu dhugee akka fedhu uffatee akka fedhetti olii gad shirshir waan silaa shirjuunis qabaatee jiru sanii miti jiruu gaarii jechuun jiruu rabbiin file jechuu obboleessa kiyya obboleettitiyya hin dagamin bakka tana yaadadhu qaceellotti والاكثار من عرض الدنيا وتجديد المنازل المزخرفات obboleessa kiyya obboleettitiyya jiruun gaarii rabbi file suni jiruu meeshaalee duniyaa mana guuttatanii miti manallee mana jabaa mana girfii ajaa'ibaatiin jaarame qabaachuudhaa miti maali duuba jiruun gaariin jiruu gaarii kajaamu obboleessa kiyya obboleettitiyya innama alhayaatu xayyiba raaxatul quluub akkasitti waan feete guuttattee ammoo yaanni duniyaa ibiddasi qabsiisee halkanii guyyaa akkamittiin asii ol dabarsa jettee kan halkanii guyyaa ibiddisi qalbisi qabate sanii miti jiruun gaariin jiruun rabbiin jiruu gaariidha jeen raaxatul quluub qalbiin tee dassi jechuudha obboleessa kiyya obboleettitiyya walqanaa'a akkasumammas xumaaninaa qalbiin tee si qabaachuudha zig jechuudha walqanaa'atu taammaa birizqillaahi subhaanahu wa ta'aalaa jiruu bareedduu jechuun waan rabbiin sii kenne ati amanfattee jiraachuudha xiqqishuma qabdu tana isuma tanaa'u yoon fixe ani alhamdulillah rabbiin jiruu na jiraachise umrii irraa hanga naa hafeen beeku kintaala tokkicha kana yoo rabbi na nyaachisee nyaadha malee ani kanaahuu fixuu rabbii kiyyaa beek jettee waa xiqqishoo qabdu san nama amanfatu tahuutu jiruu gaarii jaama jechu rizqii rabbiin sii kenne tuffachuu dhabdee xiqqoo rabbi sii kenne irratti rabbii kee amanfattee tana fixuus isaa wa'ada galee jira lubbuu tiyya akka nyaachisu akka oobaasu akka uffisu akka jiraachisu isaatu harkaa qabata ligaa kiyya isumaatu waaniin tana fixuus nyaadhu beeka jettee xiqqoo qabdu san irratti amanfannaa qabaachuutu jiruu gaarii jaama jechu xiqqoo harkattee san irratti rabbii kee shakkaruutu amanfannaa jiruu bareedduu jiruu gaarii rabbiin file santu jaama obboleessa kiyya obboleettitiyya wasururuhaa bizikrillah xiqqoo sii kenne san irratti ati gammaddee rabbii kee shakkaruu rabbii kee faarfachuu kanaatu jiruu gaarii jaama obboleessa kiyya obboleettitiyya وانسباقها بمكارم الأخلاق obboleessa kiyya jiruu xiqqishoo qabdu qananii rabbiin sii kenne ta fayyaa teeti ta nyaataa ta dhugaatii ta uffataa isii sii kenne kanaati haala gaarii keessa cuuphuudha jechuu makaarim al-akhlaaq
nama sabboonaa ta'uudhaatu sirraa barbaachisa. Isuma saniin nama Rabbi gammadu, nama jireenya obboleessaatiif gammadu, nama hamtuu nama yaaduun qabne, nama gaarii namaan fedhu tahee nama jiru ta'uu keessa jiruu hanqa qabdu san cuuphuu jechuudha. Nama saniitu jiruu gaarii keessa jira obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Wanshiraahi sudur qomti teebal'oo ta'uudha. Nama qomtisaa dhiphuu ta'uurraa achi baatee nama qomtisaa bal'oodhaa kan qomasaa tana raaree fardii keessa illee jiru qomtisaa taatee jirtu jechuudha. Waa xiqqishuma namni isa godhe kanaaf gode seenuu dhabee halkanii guyyaa akkamittiin nama kanarraa kafaladhaaf halkanii guyyaa ka cinqamu ta'uu hin qabdu. Namni kun numa dogongore arra harkumaa taate je'ee nama namaaf irra kutuudhaaf qomtisaa bal'oodhaa ta'uu qabda. Nama obboleessa kana arra jallaa ta'us boru qaceele je'ee isaaf qalbii bal'isu nama itti hamtuuyyaan nama gaarii isaaf yaadu hamtuu tana irrattiin galata namaa galcha naman jenne hamtuurraa deebiseetiin nama gaarii isa godha nama ju'u ta'uu qabda nama qomtisaa bal'oodhaa jechuudha obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Kanaatu jiruu gaarii jaamaa jechuudha obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Walazzatil haqiiqaa kanaatu mi'aa jiruu duniyaa mi'aa bareedduu jaama waan ati qabdurra obboleessi keessi biratti jabaa ta'u si leecalloo ta'e tan amma harkatteerra si fi isaatu dura walii obboleeyyan ta'ee jira. Kanaaf jecha obbolummaa ganamaa san ati gadhiisuu dhabu leecalloo boodarra harkattee tanaaf jecha obboleessa darbuu dadhabuu keetiitu jiruu gaarii jaama obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Anaa fi inni yoo jiraanne jiruu waliin nu tolti an kopxiiti yenna ballachuun jiruudhaa miti jettee ati yaaduu danda'uudhaatu jiruu gaarii jaama. Kanaatu jiruu bareedduu jaama jechuudha obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Nama sanirratti rabbii isaa zakkaru nama rabbii isaa shakkaru nama yoon tana fixemmaas deeraa rabbii kiyyaa bal'oodha jee abdatu ta'uudhaatu jiruu gaarii jaama jechuudha. ولا طمأنينة قلبا لغير المتكفلين برزق الله القانعين obboleessa kiyya obboleettiitiyya qalbiin ziqii qabdu eenyuuf nama rabbii isaatiif if hin gayin rabbii kanaan naa jira kadheen gadda aduu baasee kalee rooba kenne kana asii fidee kan ati hin beeyne akka biqillimma roobaaf gammade kanatti daran ati rabbii keetiif gammaduu si barbaachisa obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Mayra kanarra kaayachuu dhabdee rabbirra kaayachuu danda'uudhaatu jiruu gaarii jaama. Jiruu xumaaninaati taziqiidha. Mayra kanatti irkachuurra rabbii mayra kana magarsutti irkachuutu jiruu gaarii jaama. Akkuma rahmata gadhiise kana rabbi subhaanahu wa ta'ala waan ati ittiin jiraattu tabilchaattees isa bira ciifti. Akkuma bishaan kalee dhangalaase kana wanni ati barbaaddu cuftinuu tabilchaatte tagartee ganaa bilchaattuumi tabilchaattee isa bira guutuun jira obboleessa kiyya obboleettiiti. Tanaaf jecha ati qalbii tee rabbi rizqii isaa bal'oo ni qabaa isarra kaayattee isa abdachuu kanaatu jiruu gaarii jaama. ولا نعيم صحيح لغير أهل الخلق الجميلة نما حالسا غارين تينيف جيرون غارين هنجرتو جاوب بلي سخي يوبليتي يو حالي خي غاري سنتين أتي جيرو غاري خيسان جروان جتون قبط تيتيفو بيل براسك أبتي جرا جيرو غاري وان قبضو هل كني غويا دماتي جرت هل كني غويا هراري جرت خناف جتشا إفتون غمّن أتي ربما سبحانه وتعالى sifa bineensaarraa si mayse sifa bareedduu si uffise kana shakkaruu danda'uu si barbaachisa. Sifa bareedduu qabdu tanatti gammaduu si feesisa. Rabbii keetirraa jaalachuu si feesisa. Kanaa jiruu gaarii jaama obboleessa kiyya obboleettiitiyya. Ahlil khuluqil jamiili wal muhsin ati nama haalli isaa gaariidha nama bifti isaa gaarii taatee jirta. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bar bifa wanni takkalleen hin qabne sii kennee jira. bareedina ajaa'ibaa kan makluunni dachiirra jiru kasamii jirulleen hin qabne maleekaan jaantun bar gobla qabdi ni bararti akka bineensaati ati bar nama bareedaa kana taatee jirta
بوخي قامر رب سبحانه وتعالى سمغرسين سيفه بينين سارا سميس سلا شكري تناتيفو الكني غويا ati nama ta'uu qabda nama iffeffedhu ta'uu qabda jechu kana jiru gaarii jaamu baleessa kiyya obboleettiitiyya laqad qaala amsaalu haa'ulaa ila khiyyaar obboleessa kiyya obboleettiitiyya namni akka keetii khazamana isaa keessatti duniyaa tana jiruu badhaadhinaa godhee dabre si dura barakkana jee jira osoo beekeeja warri moototaa ka olii gad qananii fedhii lubbuu guuttatee shirshirjuu osoo beekanii ilmaan moototaalleen osoo beekanii waan qananii nuti keessa jirru nuti namummaa teenyaan iffeenee jiraachuun rabbii keenyarraa gammannee jiraachuun jiruu nuti keessa jirru tana osoo beekanii nuti nama amantii tana kunuunsuuf duniyaarra jiru ta'uu keenya kan nama amantiin tun ziggettee akka gad dhaabbatu taasisuuf duniyaarra jiru fedhii lubbuu teenyarra fedhiin amantii rabbii akka lafa tana keessa kunuunfamtu taasisuudhaaf nama duniyaa tanarra jirru ta'uu keenya osoo beekanii osoo rabbii keenya waan nuti qananii iimaanaatiin dhandhamne kana nama dhandhamu ta'anii osoo beekanii silaa duniyaa tana nun rakkisan silaa qananii tana nutti gaaddisa godhaniiti ifi abbaa itti tahanii jaawarri si dura duniyaa tana jiruu badhaadhinaa godhee dabree jiru jechuun baleessa kiyya obboleettiiti wazahamuuna calee duniyaa tanarratti qananii raahaa nuti diinsaa qofaaf asirra jiraachuu jirru kana osoo beekanii nuti akka beeyladaatti nama fedhii isaa guuttachuuf asirra jiruu miti ta'uu keenya kana isaa warri fedhii guuttachuuf asirra jiraatu sun osoo ka beekan taate وزحمونا عليه جرو بريد دونو خيس جرو تنسلانوتي ركسني جانو بليس غيو بليتيتيا ما ظنك بمن يمشي ويصبح ليس له هم سوى طاعة مولاه ميمال قافت نما دنيا تنخيست وهم ربي الراسودات قالوا ما ربي إسا قدون قفتين إسا ياتشسو خوان براتي يادوين قالي ربي خيا قدوم قبا جتشم بيتشان كيسا ياتشفت ميخانا مال جت سلايس جرون كنا أولي سجر ani amri rabbii khiyyaa guutuun qaba jechuun bichaan nama isa yaachiftu kana ammee maal jette walaa yakhsha hawaata kalleen sodaan walaa yarju akka rabbiin isaa isarraa gammadu bichaa nama jaalatu nama tanuma qofaaf duniyaarra jiru walaa yata'allaqu bi ahadin siwaa rabbii isaa malee makhluuqa biraatti ka qalbii isaa rarraafne mee kana maal jetta kun qananii ajaa'ibaa isumaa keessa jiraami in uutiya shakar yoo rabbii isaa kenne ka rabbi galateeffatu وإن منع صبر يا ربي نسدور كتيس خأبسو سنيف جتك هذا كن رب سبحانه وتعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب ربي أكنجي بروري أبسي غلطة ثاني قوياك ياما اتقرقود ملت تنان سيخنا ملت ربي سبحانه وتعالى إسان كانني سوتا أجتشو خنا ورين لقو أمسن ورين يا ربي دور كتيس أبسن غلطة خنا بيخني وإذا أذنب استغفر يودو غنغوريس خارارم ربي ساخدت وتاب غر ربي ساخدوبت مما جناه وان دلاوي سنرا غر ربي ساخدوبت هذا والله عن نعيم الذي من فاته فهو المغبون نمني جرون أكنات إسا دبرته نمسنتو دغما جاء ما جاء بليس غيو بليتيتي أتمو نمني قالي ربي ساقودون إسا ياجفت قالي ربي ساقودون بيچان خيسا ياجفت خنجرو دنيا بلبلي بدات تنقب سيسن نمني خنرق أنني غاري خيسا جرو إيسا جرجا هنجرو والله أنني قدوت خنما كيسا جر والله عن نعيم الذي من فاته فهو المغبون نمني جوبا جرون دنيا تأكنا خن إسا خدت نمسنيتو دقما راجا وهذه الحياة الطيبة جرو غاري جتون جرو أكناتنا جتو التي لمثلها يعمل العاملون تني أنبيون ربي سبحانه وتعالى صديق توني صالحوني ور درجة غرغدا دان دنيا تنا دبرس خاني دلغني خيسا ختن جرون غارين تنا جاوب بليسغيه أي نعيم لمن قبله يغلي بالخطايا والشهوات يا قبرتش مسلمة يا قبرتي مسلمة ميك أناني نيسا جرجا لمن قلبه يغلي بالخطايا والشهوات نما قلبينسا
dilii ibiddarra danfisu jiru. Qalbiin isaa bakka taa'uttis kan dilii oomishu jiru. Kan dilii danfiftu fedhii lubbuu isaa kan diliin ibiddarraa danfisu jirtu. Kan qaama isaa ibidda gubbaa geessee shidu jiru. Mee jiruu gaarii eessa keessa jira jaa. وأي سرور لمن يلتهب فوائده بحب الدنيا ما إيسا جراجا جيرون غارين نمني قلبينسا بلبل دنيا شيدو جرت قلبينسا جيرون من دنيا بيچان إبدا شيدمو إبدا بلبلو تتاتي وني براخان قلبيسا كيسان جره إيسا جيرون غارين إساف جرتي وهو ملآن من الحسرات سنشينا قوتا ميجرا وأي راحة لمن فاته عيش القانعين ما إيسا جراجا جيرون غارين نما جيرو ورا أمان فتوتا إيسا دراخوتي نمني أمان فنات أبي ما جيرو غاري تم كيسا جرا هنك بجاچو جيرو غاري وأي حياة لمن تعلق قلبه بالمخلوقين أبليس غي أبليتي ما جيرون غارين إيسا جرتي جا نما قلبين سا مخلوق الرراتي جرتوف نما قلبين سا مخلوق أكسا خيفيفو بيلو خيفيفو ديبوت خيفيفو دكوفستو خانتي قلبي سار الراس جير ايسا جيرون غارين اساف جيرتي سينجا وعي عاقبة وفلاح لمن انقطع عن رب العالمين وبليس مسلما ما ملكين ايسا سيجرت نما قلبي سا خالق الراموري غير مخلوقات تشير الراسف ما ايسا جيرون غارين اسا جيرت ربي عالم خنا اومه عالم خنا شفاو تلقان اسا هركسا جيرتو خنا الرا قلبي سا موري خجر مخلوقات قلبي سار الراسف ما جيرون غارين ايسا اسا جيرتي جا وبليس غي وبليتي ومع ذلك لا يرجو العقبة أكسما وجين ربي برا ملكين خجيلا ملكي دان قبا خم بينه خاك بيلا داتي نياتي دوغي قاناني بيچان اساف دلغا تاتي جيرتو ما جيرو غاري ايسا خيسا جرا خبرو ما زيان سني برو لفاتي خو هل كان اللي يانو من دنيا خير ريبا دور خناف جيرون غارين ايسا جيرتي جا خناف بليس مسلما جيرون غارين تقو سيخن عمان فتة ربي خيتي الرجالة ربي خي غلطي فتو تقو قبدرت ربي خي شكروراتو جيرو غاري جيرو بدادنا سنتو جاماجا ربي سبحانه وتعالى ورّي ربي تأمني واني إساياتشيس قالي ربي قف قالي ربي إساني قفاتو إساني رارسا تان أمو ربي سبحانه وتعالى إسا وعد قلي في جرا نفعني الله وإياكم بما في من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العظيم الرؤوف الرحيم ذي الفضل العظيم والإحسان العميم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الكريم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال الله فيه وإنك لعلى خلق عظيم اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم في هديه القويم أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى وبلي الإسلام ربي خيسا صداد دانونجا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون وبلي الإسلام أكن نونجا رب سبحانه وتعالى يا قبر التنكية يا خديرا دلا خطق أغدا يا ورنا رقوم ستان يا ورنا تأمنتان ربي خيسان صداد داجا ميغر ربي خيساني غيو بربادا ربي خنت تشيات دا ربي خيساني تغايا غر ربي غرتي ياچو بربادا قبساوا خرا ربي خيساتي قبساوا دي ربي خنا لفق ابچيسوداف ديرا دلان تقا غدان جيرو غاري خيسا دين كن اكا جيراتو تاسسوف قلبي نما چوفا خيساتي دين كن اكا ميرو تاسسوف mana nama muslimaa cufa keessatti diin kun akka seenu taasisuuf qabsaa waan hundaa obboleessan kiyya rabbi subhaanahu wa ta'ala ani wanneen isin duniyaa tanarra jiraachisu jiruuf
akka diin kana qalbii nama cufaa namni cufti taasiftan akka diin kun mana cufa keessatti mayree diin kun mana cufa keessaa gabba'u akka taasiftan qalbii nama cufaa keessa diin akka seenu akka taasiftaniifiin jiruu duniyaa tanarra isin jiraachisu jira qabsaa waanuun jaa yoggaa sanni milkooytan nuun jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala waa takka milkiin shakkinaa jaa yoggaa san obboleeyyan islaamaa أما تقوى هنا فهو اجتناب الكفر والفسوق والعصيان ربي صدا جوجون وبلين إسلاما خرا كفر مرة فقاتو خرا فاسق مرة فقاتو خرا دلي رافقاتو سنتو ربي صدا جوجام أين نحن الآن أي سجر مينوتي نتي أي سجر إلمان كينيو أي سجران كفر مرة فقاتو جرّا فاسقummaa irraa fagaachuu jirra dilii irraa fagaachuu jirra if madaaluun nu barbaachisa obboleeyyan islaamaa if laaluu qabnu if hisaabuu qabnu if qofaa miti maatii teenya hisaabuu qabnu qorachuu qabnu akkamitti jiraachuu jirra garam deemuu jirra eeysatti guddachuu jirra waan juulaalluu yoo dhiifne rabbi sodaan nu biraa haftee jirti obboleeyyan islaamaa أما الجهاد في سبيلي فهو بذل الجهد في مقاومة أهل الانحراف والإلحاد والكفران وبليس غير وبليتيتيا قبساوا ربين جو ربين قبساوا نونجي لا فتانون جنة ججبا دانونجي ورّا أمانتي قد إيسياو أكبيل دا ورّا جراتو اتقابساو نفسس برسيسو نفسس يادتشيسو نفسس osochi kitaabni himamu jira jenneen dhiifne mata dhiiraa dhalaan xiqqaa guddaan jiruun duniyaatu walitti qabna waan ta'eef jecha obboleessa kiyya hawaasummaa walitti qabna waan ta'eef jecha kanaaf itti cinqamuu nu feesisa itti hirriiba dhabuu nu feesisa halkanii guyyaa itti shaakalamuu nu feesisa itti dararamuu nu feesisa warra karaa gadhiisee yaa'u kana karaa irra deebisuudhaaf obboleessa kiyya obboleettii tiyya karaa malee karaa jallinaa warra yaa'u kana barsiisuudhaan yaadachiisuudhaan obboleessa kiyya kootu jiruu tana waliin qabna yoo tollee waliin tolla tolliniin an kophu tolee fidun jiru rabbi subhaanahu wa ta'ala akkuma mootummaan duniyaatu harka guddaa laalu rabbi subhaanahu wa ta'ala harka guddaa laala obboleeyyan kiyya harki badiyoo guddate iyyaa ollus jiruu duniyaa tana keessatti wanni nuusi qaan jirtu jechuudha kanaaf harka guddaa kana as deebisuudhaaf xiqqaa guddaan dhiiraa dhalaan sossoo'uu qabsaa'uu nu feesisa warra karaa amantii gadhiise kana as deebisuudhaaf qabsaa'uu nu feesisa obboleeyyan islaamaa eenyurra galata barbaanne rabbirra galata barbaanne jechuudha osoo waan takkaaf hin ta'in namni sunillee nu faarsuu kan hin barbaanne rabbi nu faarsuu rabbiin badhaasa sawaaba bira nu katabu cinqii teenya tana namnillee nu beekuu kan hin barbaanne rabbiin cinqama nu cinqamne san cinqii ibiddaa dura akka nu baasu cinqii teenya san beekee akka ibiddaan booda nu cinqine taasisuu bichaaf laffa'uu nu feesisa obboleeyyan islaamaa yoo akkas taate jiruu tana jiruu badhaadhinaa jijjiiruu rabbi subhaanahu wa ta'ala zamana dhiyoodha obboleeyyan islaamaa kanaaf gabroottan islaamaa yaa shabaaba yaa shamarran yaa obboleeyyan muslimaa ka dhiiraa dhalaa cuftinuu qabsaa'uu nu feesisa jechuudha kanaaf yoo akkas taane zamana xiqqa jiruu tana rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa jijjiira jiruu akka feenu keessatti murteeffan akka feenu keessatti dalagan akka feene bobbaanee gallusan rabbi subhaanahu wa ta'ala wa'ada nuu galee jira isaa waada seenee jira si dura akka kanaan jiruun bareedduun dabartee jirti nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inni gabricha isaa taanaan bakka deemutti gaarrilleen ziqaan sitaa isaan jaajechuu kanaaf barakaan dilaga namaa dhageessan qaalii rabbii isaa inni goonaan firii timiraa torban amata meeqaan tam karraa nyaatan taasisuun jiruu gaarii jechuu obboleessa kiyya obboleettiti kanaaf xiqqoon ati hirkatte nyaattee kan hin finne ta'uun ati rabbii keetiif masakamuu keessa jirti obboleessa kiyya obboleettiti kanaafuu warra rabbi sodaatu warra qabsoo amantii tanaaf sochii godhu
رب وهتاسس عباد الله ألا وصلوا على عبد رسوله وخير إمام نبينا محمد كما أمركم في كتاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم عن خلفاء أبي بكر عمر عثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء والسننا من الكذب يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون